Әтүр Симәкәйҙең ҡамсыһыҙыр. Ғәжәп. Нишләп һин ҡыл ҡәләмеңде ҡамсыға алыштырҙың, Симәкәй? Нишләп? Һине ҡамсыларға? Мине? Нишләп мине ҡамсыларға? Тыңламайһың бит. Ҡурҡтыңмы? Беләһеңме? Элекке замандарда шәкерттәрҙең арҡаһынан ҡамсы төшмәгән. Ә һин минең өйрәнсегем. Хан заманында булған закондарды һөйләп торма. Хәҙер 21-нсе быуат ҡамсыланып торғаны. Киттем. Туҡтале. Шаярттым ғына бит. Ҡамсы һиңә түгел, атҡа. Беҙҙә, Симәрҙә ат булды ла инде. Беләм, ат тураһында күп һөйләргә була. Кешеләр ялҡмай ул. Әллә. Икеләнмә, ышан миңә. Хәҙер һөйләй башлайым. Шулай итеп, бөгөнгө Семәрҙе беҙ аттарға арнайбыҙ. Ат ир-егеттең тоғро юлдашы. Шуға ла был аҡыллы йәнейәһе күп рәссамдарҙың ижадында сағыла. Аттарҙы һүрәтләү анималистик жанрға ҡарай. Тап шулай. Йәнлек хайвандарҙы, ҡоштарҙы һүрәтләһәң, анималистик жанр тиҙәр. Ә бына аттарҙы һүрәтләүҙе эпик жанр тип атайҙар. Анималистик жанрҙың бер төрө һанала ул. Аңламаным. Грек теленән тәржемә иткәндә ат эпик тип атала. Шуға ла аттарҙы һүрәтләү эпик жанр тип йөрөтөлә. Эпик жанрҙың тыуған иле тип Бөйөк Британияны атайҙар. Сөнки тап был илдең рәссамдары аттар төшөрөү менән ныҡ мауыҡҡан. Аттарҙың портретын эшләү бигерәк тә 18-19 быуаттан ыҡтырала. 18 быуат тиһәк, поляк рәссамы Александр Орловскийҙың аттары күҙ алдына килеп баҫа. Ә Рәсәйҙә аттарҙы һүрәтләүсе оҫталар Николай Сверчков, Петр Клод, Петр Соколовтың исемдәре һынлы сәнғәт донъяһында киң билдәле. Анималистик жанр тураһында һүҙ башлаһаҡ, мәмерйә һүрәттәре тураһында әйтмәү мөмкин түгел. Сөнки һынлы сәнғәттең башланғысы тәү тормош рәссамдарының һүрәттәренән башлана. Нишләп беҙ быға тиклем аттарҙың һүрәтен анималистик жанр тип йөрөттөк? Анималистик жанр тиһәң дә, эпик жанр тиһәң дә яңылышмаҫһың. Икеһе лә дөп-дөрөҫ. Эпик жанр анималистик жанрҙың бер төрө. Рәсем белгестәре аттарҙы һүрәтләүгә айырым исем биргән. Вәт. Хәҙер аңланым. Арыҫлан, ҡас! Һыбайлы килә шикелле. Тапап китмәһен. Тағы шаярттыңмы? Ҡыҙыҡ түгел. Ләлә һыбай киләм тигәйне. Улдыр тигәйнем. Ниндәй ләлә? Рәссам анималист. Эпик жанрҙы үҙ иткән ат ене ҡағылған ҡыҙыҡай. Тиҙҙән танышырһың. Йәш рәссамдар, ихтибар! Семәрҙә ҡунаҡта рәссам-анималист Ләлә Нағимова. Һаумыһығыҙ, дуҫтар! Арыҫлан, Семәкәй, һеҙҙе күреүемә бик шатмын. Беҙ ҙә һине күреүгә ныҡ шат. Ивет, Арыҫлан? Эйе. Арыҫландың һорауҙары күп. Яуап бирергә әҙерһеңме, Ләлә? Эйе, Ләлә апай, нишләп һин рәссам-анималист булырға ҡарар иттең? бәлки хайвандарҙы яратҡанғалыр. Мин бәләкәйҙән аттарҙы яраттым. Балсыҡтан һындар эшләнем, һүрәттәр эшләнем. Күп рәссамдар аттарҙы һүрәтләргә яраталар. Нишләп икән? Аттар бит тыныс, аҡыллы хайвандар бит ул. Башҡорттарҙы күҙ алдына ла килтереп булмай атһыҙ. Шуға ла рәссамдар аттар, эттәр тураһында һүрәт төшөрәләр. Ләлә апай, һиңә тағы ла ниндәй хайван оҡшай? Арыҫлан тип әйттерергә маташа ул. Йәнлектәр батшаһы Арыҫландан ҡурҡырға ғына була. Һинең арҡала һорауымды оноттом. Арыҫлан, һин һорауҙарыңды иҫләгәнсә, мин ҡағыҙ менән ҡәләм алып, эскиз төшөрә торайым. Нимә төшөрәбеҙ, тағы ла атмы? Эйе, һиңә оҡшамаймы ни аттар? Оҡшай да ул, тик мин нисек аттарҙы төшөргәнен күргәнем бар. Күргәне бар имеш. Тағы ла бер тапҡыр өйрәнеү артыҡ булмаҫ. Ҡулың ыҫтарыр, исмаһам. Атты төшөрөр алдынан беҙ геометрик фигураһы менән эшләй башлайбыҙ. Түңәрәк формаһында. Шулай эшләйбеҙ. Линияларҙы тоташтырабыҙ хәҙер. Иң тәүҙә башын эшләйбеҙ. Һуңынан кәүҙәһен, аяҡтарын, ҡойроғон. Атты яҡшы төшөрөр өсөн анатомияны, пропорцияларын белер кәрәк. Эскиз әҙер. Хәҙер буяй башлайбыҙ. Беҙ тик торған атты эшләйбеҙ. Ул беҙҙең ял итә, бесәнлектә. Беҙ һор төҫкә буяйбыҙ. Аттарҙың төҫөн һор ат тип әйтмәйҙәр. Ат төҫөн
туры яки ерән дип әйтәләр. Симәкәй, карале, нинди матур ат төшердек. Охшаймы? Әлбиттә, калай ятыш кына ат. Афарин, икегездә нык тырышкас, матур гына хүрәт килеп сыккан. Әйткәндәй, Ләлә, анималист күзәтүсән кызыксынусаң булырга тиеш диләр. Шулаймы? Ысынлап та, рәссам анималист күзәтүсән булырга тиеш. Хайвандарның холыктарын күзәтергә кәрәк. Шунда гына хүрәт төшерергә өйрәнәһең. Бына миңа ат ене кагылган дип әйтһәң дә була. Мин нык аттарны төшерергә яратам. Ләләпай, һинең һава йөрөгәнең бармы? Әлбиттә, атайым менән әсәйем аттар аҫрайҙар. Мине 3 йәштән һыбай ултырттылар. 3 йәштән? Эйе, 3 йәштән һыбай йөрөм. Шуға ла мин аттарның холҡон яҡшы беләм. Ләләпай, һин тик аттарҙы ғына төшөргә яратаһыңмы? Тағы ниндәй һүрәттәр төшөрәһең? Мин анималистик жанрда ғына эшләмәйем. Мин пейзаж, портрет төшөрәм. Шуға ла мин үҙемде төрлө жанрда ла һынап ҡарайым. Ләләпай, ә һинең яратҡан рәсәмең бармы? Кем ул? Ул Игорь Танконогий. Ул рәссам-анималист. Аттар төшөрөргә ята минең һамаҡ. Шуға ла мин аның ижадын бик ныҡ яратам. Ә һиңә ниндәй рәссамдар оҡшай, Арыҫлан? Ван Гог, Иван Шишкин, Айвазовский. Арыҫлан, рәссам менән хушлашырға ваҡыт. Һорауҙарың бөттөмө? Тағы ла бер генә һорау. Рәссам булыуығыҙға үкенмәйһегеҙме? Юҡ, үкенмәйем. Бәләкәйҙән һүрәт төшөрәм бит. Ләләпай, ә һиңә тағылы ниндәй һөнәр оҡшай? Мин йырларға яратам. Йырлай-йырлай төшөрәһеңме ни? Эйе. Шулай итеп, дуҫтар, бүгөнгө семәрҙә рәссам-анималист Ләлә Нәғимова ҡунаҡта булды. Һинең йәш рәссамдәргә, Арыҫланға ниндәй теләктәрең, кәңәшең бар? Әйт әле. Һүрәт төшөрөргә яратағыҙ, һәләтегеҙҙе юғалтмағыҙ. Күп итеп һүрәт төшөрөгөҙ. Уңыштар һеҙгә. Арыҫлан, ат тиһәк, һинең күҙ алдына нимә килеп баҫа? Һыйыр түгел инде, ат. Ниндәйерәк ат тип һораҡсы инем. Башта уҡ шулай тиергә ине. Салауат Юлаевтың аты, һәйкәле. Сусланбек Тәвәсиевтың скульптураһы күптәрҙе һоҡландыра шул. Мольберт урынында Симәкәй тарих һөйләргә әҙер. Тыңлайыҡ. Европалағы иң ҙур ат һәйкәленең тап Өфөлә урынлашыуын бөтәһе лә беләлер моғайын. Бейеклеге 10 метрға яҡын, ә ауырлығы 40 тонна булған был һәйкәл кемдәрҙе генә һоҡландырмай. Башҡортостандың баш ҡалаһына килгән һәр кем иң беренсе Салауат Юлаев һәйкәленә юл ала. Ысынлап та, йәйен дә, ҡышын да, көҙөн дә, яҙын да бынан кеше өҙөлмәй. Бынан 4 тиҫтә йыл элек ошо һәйкәлде ҡуйғанда Сусланбек Тәвәсиев уның иң изге урынға әйләнеүен белдеме икән? Белмәһә лә тойғандыр моғайын. Сөнки скульптор һәйкәлдең тап ошонда, Ағидел ярында урынлашыуын теләгән. Хатта талап иткән. Салауат Юлаев хаҡында скульптор тәү тапҡыр Стәрлебашта ишетә. Шул мәлдән алып, рәссам Салауат баты тураһында мәғлүмәт йыя. Башҡорт халҡының милли батырын һыбай итеп һүрәтләргә кәрәк дигән ниәткә килә ул. Ниәт тә, сәм дә, оҫталыҡ та талап иткән был һәйкәл өҫтөндә 30 йыл эшләй оҫта. Суйындан ҡуйылған был һәйкәл башҡорт халҡының милли батыры Салауатҡа ғына түгел, ә уны тыуҙырыусы Осетин рәссамына ла ҡуйылған тиһәм, хата булмаҫ моғайын. Йәш рәссамдар да аттарҙы һүрәтләргә ярата икән. Ә һин икеләнгәйнеңме ни? Юҡсы, тик шул тиклем күп һүрәт булыр тип уйламағайным. Ҡыуанырға кәрәк. Йәш рәссамдар күп һүрәттәр ебәрә икән, тимәк улар беҙҙе ҡарайҙар, яраталар. Шулай бит? Симәкәй ҡыуанысынан осоп китмәҫ элек күргәҙмәгә юлланайыҡ. Әйҙәгеҙ күргәҙмәгә! Был ат ниндәй һәйкәттән икән? Танымайһығыҙмы? Ялдары алтын, үҙе буҙ төҫтәге был атты Гүзәлиә Шәмсетдинова эшләгән. Төҫлө ҡәләм менән генә эшләһә лә, йәтеш кенә һүрәт килеп сыҡҡан минеңсә. Аттың пропорцияларын дөрөҫ эшләгән йәш рәссам миңә оҡшаны. Ҡалай матур композиция. Төҫтәр яғынан да, композицион яҡтан да бик отошло һүрәт минеңсә. Аттарҙың холҡон, уларҙың тән төҙөлөшөн дөрөҫ ҡорған йәш рәссам. Бигерәк тә ҡолонды килештереп эшләгән ул. Миңә оҡшаны. Болон буйлап ялдарын уйнатып, ҡалай матур ғына ат саға. Был юртаҡтың хужаһы кем икән? Аңланым.
Нурания Исрафилова. Алғы планда бұрмаланып аққан елға. Елғаның ярында ат йорта. Хүрәт композицион яқтан төзіп, қағы бетіне дүрі тұрынлаштырылған. Меңе оқшаны. Бұл хүрәтте кем генә юк. Артта хайыр да, қад да, күркәле, тауық менән әтәс тә, хатта сивеш тә бар. Авыл тормышын бик оста хүрәтләгән Дания. Авылда ниндәй мал-туар, кош-корт бар, барыһын да хүрәткә индергән. Кызык, улар үзләренең рәсемгә төшкәнен белә микән? Төстәр ягынан да, композицион яктан да нык уңышлы хүрәт. Миңа охшаны. Бүгенге күргәзмәле аттар гына түгел, бесәйләр дә бар. Шулаймы? Кайда карайык әле? Иң тәүге бесәй Гөлназ Хәмитованыкы. Гуаш менән эшләнгән. Яшь рәссам бесәйен нык ярата күрәһең. Ана бит уның портретын бик оста эшләгән ул. Кәдрә төбендә калай килештереп ултыра бу бесәй. Бу кел бесәйдең төсен бигрәк уңышлы тапкан ул. Тагы бер бесәй портреты Азилә Фәттахова эшләгән. Бу бесәй хәттәр иркә генә инде. Яшь рәссам уның шуклыгын бик оста тотып алган. Күздәрен безрәйтеп, хуҗаһының үз портретын эшләгәнен кинәнес табып, маһаеп ултыра бу бесәй. Шулай итеп, семәр күргәзмәһе тамам. Рәхмәт, дусларым, куандырдыгыз. Кем дә кем буга тиклем безгә хүрәтен җибәрмәгән. Тиз генә почта аша һалыгыз. Адресты дөрес языгыз. Арыслан, истәренә төшер әле. Безнең адрес Өфө калаһы Гыфыр юрамы 1, Тамыр телеканалы Семәргә. Хәзер җиңүчене билгеләйек. Шулай итеп, бүгенге семәрнең җиңүчесе Ян Сура егете Шамил Арсланбаев. Котлайбыз Семәргә, тагы ла эшләреңне ибәр. Хәзер Арыслан, һинең йондызлы сәгатең. Рәсем хикмәте бит. Хикмәттең нимәлә икәнен кем сөйләй һуң? Мин Шулай бугыз. Сәгатең хукты. Бүгенге Семәрдә без анималистик жанрдың бер төре булган ипик жанр турында һүз йөреттек. Ипик жанр ул аттарны хүрәтләү була. Аттар кемдең генә күңел кылын тирбәтмәгән. Билдәле поляк рәссамы Александр Орловский башкорт аттарын күп хүрәтләгән. Етте. Аңлаганһың икән. Һөйләп бетмәнем дә инде, нишләп бүлдердең? Вакыт. Хушлашырга вакыт. Киләһе очрашканга тиклем, дуслар. Ханлы сәнгать илендә күрешкәнгә тиклем. Хушыгыз!